Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio'r rheolau indecsau i symleiddio mynegiadau algebraidd fel yr ydych chi weld ar y sgrin y fen yma. Nawr i gychwyn, gadewch chi'n ystyried sut i symleiddio 4x di sgwario y di cwbio lliosi efo 3x i pwr 4 y pwr 5. Nawr i gychwyn, dwi am ganolbwyntio ar yr rhifau sydd yma, sef 4 a 3. A mae yna swm lliosi fyddai'n wneud hefo'r rhifau yma, sef 4 lliosi fy 3. Na mae hynny yn 12, felly diolch yn gychwyn sgwyn yr atab i lawr drwy'r rhif 12 yn fan hyn. Wedyn, dwi am ganolbwyntio ar y termau sydd yn defnyddio y llythyren x. Mae gennym fi x di sgwario i gychwyn yn fan yma, ac yna x i pwr 4 yn fan hyn. Felly mae yna swm lliosi efo'r term x, sef x di sgwario lliosi x i pwr 4. Felly yna ni'n nodi na hynna yn y top yn fan hyn. X di sgwario lliosi x i pwr 4. Nawr, mae'r rheol lliosi efo'r rheol indecsau yn deitha fi fod rhaid fi adio'r pwerau yn fan hyn. Mae x di sgwario lliosi x i pwr 4 yn x i pwr 2 adio 4 sydd yn 6. Ac felly, dwi am ddefnyddio yr x i pwr 6 yn fatab yn fan yma. Olaf, mae fi ystyried y termau sydd yn defnyddio llythyren y. Mae gennym fi y di cwbio lliosi fy yr pwr 5. Eto, byddai yr rheol lliosi yn deithio fi adio'r pwerau fan hyn. Mae 3 adio 5 yn 8, ac felly yn yr atab, mae gennym fi yr pwer 8. A hwn ydy'r atab terfynol ar ôl i mi symleiddio'r ochr chwith yma hyn. Yn yr ail gwestiwn, mae gennym fi 20 a'r pwr 8, byr pwr 6, wedi cael ei rannu efo 4 a di sgwario, byr di cwbio. Eto, dwi am gychwyn drwy edrych ar y rhifau, mae gennym fi 20 wedi cael ei rannu efo 4 yma. Mae 20 rannu efo 4 yn 5, so wna i gychwyn drwy ysgrifennu 5 i lawr fan hyn. Wedyn, yn ystyried y termau sydd yn defnyddio y llythyren a, mae gennym fi a'r pwr 8, rhannu a di sgwario. Gallwn ni sgwennu hwnna yn y top yn fan hyn, a'r pwr 8, rhannu a di sgwario. Nawr, mae'r rheol rannu yn rheolau indecsau yn deithio ni bod rhaid ni dynnu'r pwerau fan hyn. Ac felly, gan fod 8 tynnu 2 yn 6, mae a'r pwr 8 rhannu a'r pwr 2 yn a'r pwr 6. Ac felly, yn yr ateb yma, dwi hefyd am sgwennu a'r pwr 6. Olaf, os yw'n ystyried y termau sydd yn defnyddio llythyren b, mae gennym fi b pwr 6 wedi cael ei rannu efo b di cwbio, neu b pwr 3. Eto, byddai y rheol rhannu yn deitha ni fod rhaid ni dynnu'r pwerau fan hyn, 6 tynnu 3 yn 3, ac felly dwi am reid b i'r pwr 3, neu b di cwbio lawr yn yr atab. Yn yr cwestiwn olaf fan hyn, er fod fi gweld ffracsiwn yma, mae hai fi gofio fod ffracsiwn yn golygu swm rhannu, so gywir dwi'n am ddefnyddio yr un techneg a wnes i ddefnyddio yn yr un gyntaf yn un oedd yn swm rhannu. Canolbwyntio ar yr rhifau'n gyntaf, mae gen fi 42 dros 7 yma, felly 42 rhannu efo 7, mae hynny yn rhoi ateb 6 iddo fi. Canolbwyntio ar y termau mewn p, p i'r pwr 12 wedi cael ei rannu efo p i'r pwr 9, eto defnyddio'r rheol rannu fan hyn, tynnu'r pwerau, 12 tynnu 9 yn 3, ac felly p i'r pwer 3 sydd yma, p di cwbio. Olaf, dwi'n ystyried y termau efo q. Mae gennym fi q i'r pwer 15 wedi cael ei rannu efo q i'r pwer 10. Yr rheol rannu'n deithio ni dynnu'r pwerau unwaith eto, 15 tynnu 10 yn 5, ac felly dwi'n gorffan drwy sgwennu q i'r pwer 5. Rhowch chi gynnig arni yn awr. Dyma ychydig o gwestiynau tebyg i'r reid yn ei newid wneud wedi ymddangos ar y sgrin. Rhowch gynnig eich hun yn awr ar atab y cwestiynau yma, ac yna marciwch eich gwaith i ffwrdd yn erbyn yr atebion cywir sydd erbyn awr wedi ymddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.